значение, как бы встречаться и вообще и работать. И поэтому хочу вас всех поздравить. Еще раз желаю нашему дорогому и любимому соседу Чувашии, его театру выступить здесь на нашей площадке в первый, но не в последний раз. Успехов вам, здоровья! Ваше позволение, можно пообщаюсь на чувашском народном языке? Да. Видимо, вы соскучились. Радин! Юрать! Хисеплӗ пирӗн юратнӑ куракансем. Сире Чӑваш патшалӑх ӗҫлӗх хӗрлӗ ялав орденлӗ Академи драма театр артисчӗсенчен хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам. Если кратко вас ознакомить с историей нашего театра, в этом году, 27 января, нашему театру исполнилось 95 лет. Это один из старейших театров Поволжья после Татарского национального театра. И вот этот праздник мы отмечаем у себя в республике, в Чебоксарах, 27 февраля. И, кстати, вас всех приглашаем на наш юбилейный вечер. Приезжайте на своих машинах. Будем очень рады. Пирӗн театрӑн историйӗнче вӑл питӗ анлӑ. Каларӑм, тӑхӑрвун ҫул терӗм. Вӑл Хусан хулинче. Аслӑ революци хыҫҫӑнах 18-мӗш ҫулта Яким Степанович Максимов-Кошкинский, Петр Осипов, Ольга Ивановна Ырзем тата ытти ҫамрӑк артистсем пуҫарса янипе пуҫланса кайнӑ. Театр уҫӑлнӑ. 23-мӗш ҫултанпа вӑл Шупашкар хулинче. Унтан Академи драма театрӗ ятне илме тивӗҫ пулнӑ. Унтан Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленсе тӑракан пулнӑ. Ун хыҫҫӑн Ӗҫлӗх хӗрлӗ ялав орденне илме тивӗҫ пулнӑ. Пирӗн театр вӑл пысӑк театр, республикӑри тӗп театр, чӑвашсен мӑнаҫлӑхӗ. Эпир гастрольсене питӗ нумай хуласене тухса ҫӳретпӗр. Ку вӑл Чӗмпӗртен пуҫласа Чӗмпӗр, Самар, Тольятти, Ӗпхӳ, Уфа, Йошкар-Ола, Питӗр хули, Мускав хулисем тата тата ытти нумай хуласене те Ярославль, Орел хулисенче эпир ҫӳренӗ. Вӑт нумай ҫул хушши эпир, пирӗн поколенисем те пирӗн ӑру 30 ҫул ӗҫлетпӗр пулсассӑн та Чулхулара вара эпир пӗрремӗш хут. Кунта пирӗн йышра паян 50 ҫул ытла ӗҫлекенсем те пур, вӗсем те пӗрремӗш хут пулӗ. Сирӗн пата эпир паян питӗ пӑлханса килтӗмӗр, питӗ савӑнса килтӗмӗр. Сирӗн ҫакӑнти автономи, мӗнле калаҫ, ытти хуласенче землячество теҫҫӗ. Алина Петровнӑпа Петр Ивановича эпир чун-чӗререн тав тӑватпӑр тата унта йышсем пурччӗ. Вӗсем пире паян ҫӑкӑрпа тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Хулана кӗрсессӗнех. Хула тӑрӑх экскурси туса курса ҫӳрерӗмӗр. Питӗ лайӑх чаплӑ хӑнасем пулса тӑтӑмӑр. Кайран вӗре патта хӑналантарчӗҫ. Эсир ҫакӑн пек малашне тата та йышлӑрах пуҫтарӑнса театр искусствипе тачӑ ҫыхӑнма пуҫласассӑн, пире курма ҫӳреме пуҫласассӑн ҫулталӑкне эпир сирӗн пата пӗр-икӗ хутчен килсе ҫӳреме хатӗр. Енчен те, паллах, ку эсир хапӑл пулсассӑн. Хапӑл-и? Хапӑл! Халӗ вара эпир сире паян Александр Пӑртта ҫырнӑ «Деньги глаза слепят, укҫа чул кастарать» ятлӑ камит выляса паратпӑр. Спектакле театр илемлӗх ертӳҫи, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев лартнӑ. Спектакле халех пуҫлатпӑр. Спасибо вам.